Iko, iko, o wansa obono. O wansa khe ei Tiprasa ni bag twi khar tongo ta. Nono ang roso rohorya hinwi. Naidi bwswk domki rijak. Jotono lamsugo Secret Life Diary channel o puilano kaisa kok sana muchungo, baksa borok le chini Tiprasa ni mwkhang nukheno sak nangya, khuk nangya khlai kok samani mangse nukjago. Tangwi hinkhai chwng agini simi khwnai nugwino phaio, Agartala chini Tiprasa rok mui kwthwng phalkhe bo buini borok bai hanang pinang khaijago, gari kasai thangkhe bo yasing khurang khlai phunukjago eba khlaijago. Atwi khe mang chini Tiprasa rok jesa jaga bo bui bai mungsa ya mungsa hamya chaya khaijago hwnwi khwna plai mangse tongo. Amo norok bo haino kaham kheno saimano khwnajak. Chwng amswk aro sana thangliya. Phiyaba chini aro tini bo haino hai kaisa mangpili phai sokpaikha. Dharmanagar rail station ni tuk tuk driver e wansa khoroksa Tiprajwkni bag twi tuk tuk gari o gurugwi kharwi tongkha. Tei o wansani ukologo hinkhe Tiprajwk dik dik khe himwi bag sanwi tongmani bo nukjakha. But e Tiprajwk tamoni o wansa driver ni ukologo rwtharwi him tongna nangkha? And o wansa tamoni buini bag twi khar tong hinba kaham khe khwnadi. Tuk tuk driver wansa o Tiprajwkni bag naiwi sao, "Ani tuk tuk gari no kasadi eba tom tom gari no kasadi, buini gari bai ta thangdi, ang se norokno je thana muchungma jaga tonwi rinai, ani gari bai simi kasadi, buini aro ta kadi," hinwi o wansa driver e Tiprajwkno domki rwi bag yakarliya, bag twino khar tongkha. A bagwi e Tiprajwk bini bag mana bagwi wansa driver ni logi o rwtharwi tongna nangkha. Abotwi rok nugwi tei tamo sajaknai tongsi. Norok nugwino mankhana sal kwthang kwthang se buini bag twiwi jabardasti domki bai kutugwi bini tuk tuk eba tom tom gari o kasadi hinwi rompre sompre khwlai tongo khoroksa wansa driver e Tiprajwkno. Phiyaba o driver ni atwi tongmung sitra tongma nugwi gana gini buini borok tongbo kebo khoroksa khorang tisani kwrwikha o Tiprajwkni bagwi. So phaidi khe chwng e mangpili no kaham khe nai nailaino tei norok bo jeswk mansak o video no share khe rwlaidi. Joto Tiprasa lukuno kaham hamya nugwi saimanthung. Tini amo haikhe camera bwskango kawi se next time haikhe o wansa bo kunu dino swngjak phano gosi glak mo, ang o Tiprajwkno bag twi ma romya, ang bono amhai ma khaya, amtwi khe kok kaham kaham khe sawi tongkhamu. So nainidi. So norok naithok khe eko khoroksa Tiprasa eko bini o auto gari ukologo himwi thango do. Gapruno. Eko, eko, o wansa obono. O wansa khe ei Tiprasa ni bag twi khar tongo ta. Nono ang roso rohorya hinwi. Naidi bwswk domki rijak. Naidi, boma haikhe domki ri kok sai tong. Buini bag twi bwswk bwswk domki ri kok sai tong. Last o khoroksa, tei alka chini borok phaikha. Tei phano wansa hai bag yakar, olo se yakar rohoro. Bui bai bwswk walai tong. Nukha, nukha. Buini borok o wansa bwswk domki ri tong chini borokno.